Nos tur tin seguro di kandela, pero abo tabata sa ku Ennia tin un produkto brand ideal ku ta kubri abo i bo famia mihó? Un hopi hende tin un seguro, pero hopi biaha nan ta ser un seguro riba un petishon spesífiko. Semper nos tin ku tene kuenta si kuné ku tin otro seguronan ku por kompletá e risiko kompleto. Por ehèmpel, un hende tin un kas, e tin un kachó, e tin su yunan, e tin diferente partinan ku ta forma un risiko. Anto ora bo ta bisa, bo tin un seguro ku ta kubri e responsabilidat di bo yunan ku a hasi algu ku a trese un daño. Nos tur sa ku komo doño di kachó, bo tin un responsabilidat si bo kachó hasi daño na otro hende. Òf pertenesia di otro hende. Pero si abo tin Ennia su pakete di kandela ideal, si bo ta protehá bo pertenensia kontra di un atake asina. De fakto e pakete di brand ideal ta kubri aksidente personal tambe. I nos tin tres kategoria di djele, Overlijden, esta si bo fayesé den un aksidente, kualkier aksidente, por ta un aksidente di outo, e por ta un aksidente misa bo ta subi un trapi la bo kai, bo kita kai, bo fayesé. Tambe e numero B ta aksidente personal dor bo keda inbálido despues di un aksidente. I tambe numero D ku ta e gastunan médiko ku ta basá riba un aksidente. Na bankonan òf instituto finansieronan ora nan ta duna plaka pa kumpra kas òf pa leninganan personal nan ta pidi pa e hende ta sera uno seguro di bida i e parti di e aksidente personal. Nan ta pidi mayoria parti e numero dos ku ta blijvende invaliditeit, esta ku si bo keda inbálido despues di un aksidente. Pakiko? E seguro di bida bèrdat ta kubri, ta kubri ora bo muri, bo debe ta keda apsolbí. Pero den un kaso di un aksidente anto e persona keda inbálido, e debe ta keda. Pero e persona no por traha mas. Ku e seguro ei bo debernan ku banko ta kubrí, pero bo debernan ku bo famia wo? Einan ta kaminda ku Ennia ta konsehá bo agregá un seguro chikito ku ta perkurá pa bo famia tambe ta taken care of. Kuminsando na shen florin pa aña, bo por tin un kobertura di 100.000 florin. Pa sa mas, tuma kontakto ku Ennia na 582 2000 òf bo broker personal.